Yo hablo con dentistas de todo el mundo y todos me preguntan lo mismo. ¿Por qué hacer el diagnóstico diferencial cuando nosotros estamos viendo que el paciente tiene algún tipo de bruxismo? Cuando nosotros vemos una evidencia del bruxismo como pérdida de dimensión vertical de oclusión, como exostosis, como dientes rompidos, estos son evidencias que el paciente hizo bruxismo, pero no sabíamos cuándo. Hola dentista, estoy aquí para decirte que la clase 3 está disponible. Esta es la clase más importante de toda esta semana que hemos pasado juntos, Semana de Odontología Avanzada. Y en esta clase 3 te muestro en la práctica cómo puedes aumentar tus ingresos ya en la primera consulta, incluso si hoy no cobras esa consulta, a través del diagnóstico diferencial del bruxismo, así que la clase es imperdible y te estoy esperando en ella.